Tenemos aquí a la señora Lucía Zambrano. ¿Ella viene de dónde? De Casigualcubo. De Casigualcubo. Ella presenta por presentar una tos persistente de 5 años. Ya ha consultado con muchos médicos y no veía mejoría. Pero yo quiero que por sus propias palabras ella nos explique qué fue lo que sucedió. Dígame, mamá. El día antes llegó la cuñada de mi hija y nos dijo que el doctor Río, que me trajeran al doctor Río, que yo iba a salir fina de aquí, porque me iba a poner muy bien, porque ella también le tiene mucha fe al doctor. Y me vine y sí, me dio resultado porque ya estoy fina, ya la tos está desapareciendo y ya me siento bien. Y estoy muy contenta y le doy muchas gracias al doctor Río que ya estoy bien. Ay, ¿cómo era esa tos, mamá? Es una tos alérgica, se me resecaba la garganta y no podía cepillarme, ni bañarme, ni comer, ni dormir, no tenía vida. Llegué donde el doctor Ríos y el doctor Ríos me puso bien. Ok, mamita, muchas gracias por su entrevista y porque eso puede servir para testimonio para otras personas que puedan padecer lo mismo, ¿ok? Sí. Ya por lo menos ya puede dormir y todo, ¿no? Sí, y me puedo cepillar, ya puedo comer, ya puedo dormir, ya estoy más tranquila, ya me siento más feliz, porque ya la tos me está desapareciendo. ¿Y a quién le das gracias? Le doy gracias a Dios y al Primero Dios. doctor Ríos. Perfecto, muy bien, mamá. Okay.